Hello, bayarok, nahadi omo khe Sipaini Para ba Bodro Mission kamini je awar aswk khe kotor, aswk khe kotor. Ang oro nuk phaikha khe no aswk khe kha tongthokma hai wngo. Agi teibo kotorma hai ma tongo. Tabuk khe chikon tete hai se ma tongkha. Obo tongthotok wngwi tongo. Joto jaga no mai kaisa phano khil kwrwi. Nokha bo aswk khe naithok mwchangjak. Mai rok bo kailaijak. Khwrang chawi tongkha, nugwi nai kha twtwng o mai khul rok no nugwi. Iko, tei khaksa bwkhago naisik naikhe babaini bwkhago no mai kaijak, aswk khe kwsrang yangni borok rok. Mai borjak. Mai rok borlaijak, tabuk baksa baksa tangwi rok bo paibaikha. Haiphano lai rok sap khaiwi tonglaio. Obo hwnkha hwnkhe norok sai mankha na yang ko. O ayang khe Lolit Bazar, bazar Sipaini kami, yango khai Ojindro Bazar ni je road, Bhubon Chon tei bai Satpara thangmani lama. Yang bwkhago no ani nana ni para, ani nana ni para o ang. Yang ani nana ni para phaikha khe ang belai kheno tongthokjago tei nana songno muitu ma khlaio. Iko yang omo khe amani kok bai ma khaio ba. Yang khe pipe se bo kotor kotor obo tamjani khaina bagwi oro berajak tabuk bo. Kunu khaijakya. Gas. Gas line da khaina nai saimanya. Actually yang o aswk lama rok hamthaiya ni bagwi khub phainani kosto wngo. Watwi jora khe tei bo yang bejal. Ageo bo haino phainani hinkhe belai kosto. Datin lama rok hamya rok wng thango. Ama hai wngo. Eko nokha rok bo belai naithogwi tongmani jora tini. Saimanya watwi rok da wano emne chumui rok kaham kaham khe nukjagwi tongo. Eko yang bwkhak twi hinkhe Sipaini kami rok thang tabuk khe Gogoinya mura hanjago. Eko nana thagusong to kwrwi kha, thwi thangjabaikha bo jora o no. O hayung no yakarwi thangkha. Haiphano tei tamo khlainai ba? Oro chini takhuk bukhuk song tongkho hwnkhe ba chwng jeske phano rutugwi ma phaio. Borok chwngno phone mang se khai tongo, boro sok paikha, bwswk bo dino sok painai, phaidi hinwi nai. Hinkhe haini bagwi chwng phaiwi tongmaya, chwng sok pailaio kha. Yang kinar bwkhago khe kisa dak do tongo do, dak do twi. O dak do twi ama Howrah twima obo thango. Howrah river o. O dak do bo kotor, ah jaga chwng berai phailaio, agi twi rogo arom lai tiro. Tongthokjago chwng ayang twi khe naidi twi mang directly lalaio, aphuru gari gura rok aswk kwrwi kuchini. Yang khe omo kamini dugan, oroni simi no chengo, bokni omo Gogoinya kami hinwi hinjago. Dugan chengya kwlaiya kho, bara rok se rwna naikhe na. Tabuk omo ha kuwak tei kuwak tei kuwak. Oh, iko dak duni twi mani twi aswk khe kotorma. Obo dak duni, iko dak duni twi. Aswk khe ha kuwagwi tongkha, lama sudu se paina nai tongma hinwi tongsu iko khachuk khachuk. Gana rogo nok rok bo tongo oro. Gari khungsa bwskango phai tongo, crossing khainani lama se kwrwi hinwi tongkha. Omo tamo buphang khe belai kolok kolok. Yak rwai liya de baba, nwng aswk khum rok twi tong. Yak rwai liya de. Khuri o berai tong na ba? O aro phan berai tong di baba. Ihi oro oro.